Республика медицина генетика үдәге югары наградаға лайык булды. Рәсәй Һаулык һаклау министрлыгы һәм беренче канал менән берлектә оештырылган премияның 2025 елда иң яхшы диагностикалау алымы номинациясында Башкортстан табиблары еңүгә улана. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика медицина генетика үдәге баш табибы Фәнил Билалов. Һаумыгыз Фәнил Сәлимович. Һаумыгыз. Ихлас күңелдән һездә был еңүгез менән котлайбыз. Рахмат, турытып. Һәм был еңү ул һеҙҙең табиптарҙың, гомумән һеҙҙең үҙәктең зур коллектив еңеү итеп әйтергә мөмкиндер. Ысынлап та ул беҙҙең генә табиптарҙың еңеүе түгел, бөтөн медицина хеҙмәткәрҙәренең еңеүе. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең үҙәк ул эште башҡарыу менән генә эш туҡтамай. Ни өсөн тигәндә, бала табыр алдынан тәүҙә ҡатын-ҡыҙҙар үҙәктәрендә күренә бит инде ҡатын-ҡыҙҙар. Ул баланы бала табыу йорттарында табалар, онда ул анализды алып, беҙгә килтереп, еткереп, уны бит үткәреп, артабан диагностиканың һөҙөмтәһе буйынса баланың һаулығының хаҡында ошо анализ эшләнелә инде. Тик республика кимәлендә генә түгел, барлык Рәсәй Федерацияһы кимәлендә эшләнгән ҙур эш башҡарылған. 2023 йылдан башланып алып китеп, беҙ һеҙҙең шунда тапшырыуҙарҙа бер тапҡыр ғына түгел, инде күп тапҡыр әйткәнебеҙ булды. Шуның һөҙөмтәһе булып, ошо ҙур юғары награда, ул беҙҙең Рәсәй хөкүмәте тарафынан бирелгән награда бит инде, ысынлап та билдәләп үткәнсә, ул 11 үҙәк бөгөнгө көндә эшләп килә. Уларҙың араһында беҙҙең иң ҙур үҙәгебеҙ Мәскәүҙең медико-генетический научный центр имени академика Бачкова, шунда башҡарылған подтверждающий диагностика. Беҙҙең иң шундай хөрмәтле ҙур табиптар Куцев Сергей Иванович һәм Байбарина Елена Николаевна шундай эше менән башҡарылған эш бөтөн Рәсәйҙә шулай юғары наградаға лайыҡ булдылар инде. Һәм был юҡҡа ғына медицина хеҙмәткәрҙәре табиптар көнө алдынан бирелмәне, шулай бит. Ысынлап та ул менән шул айырыуса тағы ла һеҙҙең өсөн ҙур баһалыр эшегеҙгә. Ул йылдан-йыл шул ваҡытҡа тура килтерелеп бирелә лә инде. Шуға беҙҙең республикаға ул ҡыуаныслы хәл. Төрлө төбәктәрҙән булған башҡа үҙәктәр ҙә лайыҡ булды. Ул Томск, Иркутск, Краснодар, Санкт-Петербург, шуның кеүек ҡалалар, Екатеринбург менән беҙҙең күрше төбәк. 11 үҙәк шулай итеп үҙҙәренең һөҙөмтәләрен ошо награда менән лайыҡ булдылар инде. 23 йылдан бирле ал башҡарылған был һеҙҙең эшегеҙ. Һеҙ әйтеүегеҙсә, Рәсәйҙә барлығы 11 генә үҙәк был эш менән шөғөлләнә һәм Башҡортостандағы үҙәк, шулай уҡ күрше тирә-яҡтағы төбәктәрҙең яңы тыуған сабыйҙарҙың биоматериалын ала. Шулай бит? Әйе. Бөтәһе 6 төбәк беҙгә килтерә ул анализдарҙы яңы тыуған балаларҙың. Уларҙың араһында әйтеп үтерҙек менә Пермь өлкәһе, Марий-Эл республикаһы, Ульяновск өлкәһе, Ырымбур өлкәһе, Һарытау өлкәһе, Һамар өлкәһе. Менә ошо төбәктәр беҙгә үҙҙәренең яңы тыуған сабыйҙарҙың ҡан анализдарын беҙгә килтереп, беҙ уны артабан шул диагностика эшен башҡарабыҙ да инде. Беҙ менән был турала сынапта күп осрашып һөйләшкәнебеҙ булды. Бына ошо асыҡлау, сабый яңы тыуғас ҡына анализдарҙы асыҡлау, ул ниндәй мөмкинлек бирә? Тағы бер тапҡыр иҫләп китәйек. Тағы ла иҫәп, бөгөнгө көндә менә 120-130 мең яңы тыуған сабыйҙарҙың ҡан анализдары беҙгә килтерелеп, ул иң беренсе көндәрҙән беренсе һәм икенсе көнөндә алынған анализ 36 ауырыуҙарҙы асыҡлай. Уларҙың араһында күпселеге бүгенге көндә терапияға мохтаж һәм шуға күрә яңы тыуған балалар үҙҙәрен дауалау рәүеше иртәрәк башлана һәм шуға күрә инвалид балаларҙың һаны кәмергә мөмкинселек бирә һәм уларҙың менә ысынлап та һау балалар араһында һау бала булып үҫергә мөмкинлектәре сикләнмәй. Әйе, шуға күрә бүгенге көндә менә беҙ башҡарған эш буйынса элек менә спинально-мышечная атрофия тигән ауырыу, ул бөтөнләй баланың инвалид булып, аҙаҡтан креслола һуңыраҡ асыҡлана ине, шулай. Ул һуңыраҡ асыҡлана. Бөгөнгө көндә менә беҙ уны тәү көндәрҙән үк асыҡлап, уларҙы беренсе айында ук шул геннотерапия буйынса эшләнгән яңы ысул менән дауалап, уларҙы ысынлап та менә
иртә дәвалап, уларда һау балалар кебек үстерергә мөмкинчелек бирелә инде. Һәм башка авырулар, уларның исәбе менә 36 авыруларның ханына инелә инде. Бұл сикләнгәнме ошылай 36 сирдә генә асыклайбыз, башкаларын асыкламайбыз дип? Әле улар күбрәк булуы ихтималмы? Бүгенге көндә Рәсәй һаулык һаклау министрлыгы менән боерыгы менән шу 36 авыру исәпләнә, ләкин безнең мөмкинчелектәр бүгенге көндә киңәя бара. Киләһе ел бәлки тагы ла 2 авыру өстәлер дип көтәбез. 32 сир буласак, ул Рәсәй кимәлендә менә Рәсәй хөкүмәте әгәр дә ысынлап та шундай мөмкинчелек бирде һине финанс ягынан инде, без 32 сирде асыклау буенча эш башкара башлайбыз. Безнең методология буенча бүгенге көндә 57 авыру асыкларга мөмкинчелегебез бар. Уларның арасында менә төрле биохимик авырулар һәм генетик авырулар, уларны вакытында асыклау безгә киләсәктә зур ыңгай менә шул теге дәвалау ысулларын асыклауда мөмкинчелек бирер дип өметләнәбез. Әйтегез әле, был сирдәрдә алда ничектер искәртеп буламы? Мәсәлән, шул гаилә парлары эко планлаштырган вакыттамы, я булмаһа гомумән бала планлаштырган вакытта гаилә парлары? Уны бүгенге көндә бала тугас кына асыклап була. Шундай мөмкинлек. Шундай мөмкинчелек менән, ул авырулар үкенечкә каршы теге алдан планлаштырылган сакта ундай авырулар тикшереп булмай. Гаилә парының теге яки был сирдән йөртүсе икән асыклау мөмкинлеге юк. Мөмкинлеге юк, ни өчен дигәндә, бит киләсәктә нинди бала булганын белмәйбез. Эко буенча мөмкинчелекте табырга булыр иде, ләкин ул бик кыен, авыр эшләнә торган эш, бүгенге көндә ул процедураны башкарып булмай. Һез үзегез әйттегез, был зур шундай сара, алым, катмарлыгына һәм ул мөгаен технология менән дә бәйлелер. Әлеге вакытта безнең республиканың үзәге бундай заманса шундай һуңгы шарттары буенча замандың техникаман, медицина техникаман мөгаен дә тәэмин ителгәндер. Ысынлап та без бик һәйбәт тәэмин ителгәнбез. Ул менә Рәсәй хөкүмәте кимәлендә бирелгән техника, уны 22 елның адагында безгә тапшырдылар. Уның менән без бүгенге көндә бик уңайлы итеп эш башкарып алып барабыз. Вакытында уны техник торлыгын теге тикшереп, уларны ентекле итеп карап эшләргә тырышабыз да инде. Һәм белгечләр дә кирәк бит әле был техниканы белгән, унда башкара алган. Менә шул белгечләрне әзерлекләүдә безнең бик зур базабыз бар. Ул Өфө университеты, фән һәм техник университеты, Өфө педагогик университеты, Башкорт дәүләт педагогик университеты, Башкорт дәүләт медицина университеты, күп бик һәйбәт яшь кызлар һәм егетләр шундай эште башкарып алып килә. Бүгенге көндә ул лабораторияла 50-гә якын кеше эшләп килә, шул эште башкарган. Кызык, буны һәз әйттегез, белгечләр динегез, һәм белгечләрне көтеп ултырам, һез медицина университеты әзерләй дип. Бунда һез Өфө фән һәм технологиялар университетында әйттегез. Димәк, хәзер медицина ул бары тик медицина университетыннан сыккан белгечләр генә түгел, инженерлар һәм башкалар бар. Ни өчен дигәндә, онда менә молекулярный биологтар кирәк, биологтар кирәк, биохимиктар кирәк, химик экспертлар кирәк. Шуның күк теге эшчеләр бик күп. IT өлкәһендәге белгечләр дә кирәктер. Медицина өлкәһендә. Медицина өлкәһендә эшләгән, әлбиттә теге безнең табиблар, генетиктар һәм лаборатория генетиктары, улар менә медицинаны беткән белгечләр. Бик күп белгечләр эштә безнең үзәктә, бүгенге көндә бик тату, шундай бердәмле безнең коллектив. Ул менә шу награда минең коллектив, бергә эшләгән коллективка рәхмәтлемен дә, уларның шул зур эшләре шулай югары баһаландылар инде. Рәсәй кимәлендә югары баһаланды уларның эшләре. Югары баһа һезнең өчен ул тагыла сәламәт сабыйлар, шулай бит. Ысынлап та бүгенге көндә без һәрбер гаиләлә сәламәт сабый тууһын дип өметләнеп, һәр менә тапкан һайын үзебез кайгырабыз да, ул теге авыру бала булганга. Тик менә дәвалау ысулдары булуга куанып итә алмыйбыз. Бүгенге көндә Круг добра фонды менән оештырылган тәэмин итү буенча менә теге дәвалау төрле дарулар менән бик зур эш башкарылып килә. Безнең үзәк менән шулай ук безнең катнашлыкта.
Фәнил Сәлимович, шулай да бына табиб буларак кәңәштәр бәлки иткерәшәгез. Бала гаиләлә сәламәт бала туһын өсөн нимәләрдә күзәтергә нинди кагыйдәләр? Әлбиттә, менә иң ҙур әйтәйек, безнең элек борын-борындан килгән йола, ул теге менә 7 буынды тикшереп, кан кушылмау, шул менә ул иң беренче урында тора. Ни өчен дигәндә, менә шул нәсел авырулары, ул канның бергә кушылу, теге тугандардың бер-бере менән булу иң беренче Төп сәбәпләрнең бере шул. Шуннан гаиләне иртәрәк кору һәм иртәрәк бала табуды планлаштыру. Ни өчен дигәндә, кеше олыгая килә, оның енси күзәнәктәре структураһы үзгәреп килә, шуңа күрә иртәрәк бала табу турында уйлану. Һәм вакытында медицина тикшерүләрен үтеп, диспансеризацияны үтеп, вакытында табибларга мөрәҗәгать итеп, үзенең авыруларын табып, дәвалау менән булышырга кирәк инде. Һәм әлбиттә сәламәт яшәү рәвеше алып барырга шулайдыр. Ысынлап та ул беренче урыннарның берһендә тора. Сәламәт тормыш алып бару. Рәхмәт әңгәмәгезгә, эшегездә тагыла уңышлар теләйбез. Республикабызда һәм Рәсәйдә гомумән сәламәт сабыйлар туһын дигән теләктәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Республика медицина генетика үзәге баш табибы Фәнил Билаловны һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.